Danas se ja i ovaj konj trkamo. A gubitnik pobjedniku kupuje novog Audija. Pošteno. Ja sam momčo Buggy, ovo je motor od Golfa 2. Ovo je Caddy od moje firme, pogrebno društvo Džumbus. Ja sam s ovim Buggyom glavni u selu. Sve su koke moje. Pije. Mi smo vam ozbiljna i firma. Ispadeše klijentu noge. Nisam ovo trebao snimiti. Da Bog da ga pramaja u nome ugla. Smiješ se mrtvacu, pogiđeš ume ovu. Upće me ova propla! Odeše i bubrezi jedra! Niješ me pred sa tim svojim sepetom od auta. Kako ja zašti, majte je! Odješna krkana! A đubre jedno! Yes! O, sine! Oho, izlazi iz auta i daj mog Audija! Evo ta Audija! Ovo Audi!